hoy vamos a trompezarnos por aquí. Vacío. Por allá está una pequeña fogatita que es la pijamada de High me siento. Saluda a la cámara. Y otra vez, otra cámara. Somos el protector. ¡Mami! Tú te vas a tener derechos de autor. Leo, aunque solo estamos en flash, mira, esto es flash. Bueno, ¿verdad? Y hoy es el cumpleaños de High 124. Que le han regalado una tablet. ¡Calla, hombre, calla! Que le han regalado una tablet. ¿Por qué no me dices? ¿Qué? Estos dos siento que estaba mi mamá. Aquí Y está. todavía con estos dos. Yo no me fijé que estaba tú. Otro. Di hola a tu celular. ¡Hola! Y serás famoso. ¡Hola! ¡Soy famoso, Pero no me ponen. Yo. ¿Saben algo? Bebé Mili. Yo. Ay, Me yo. ponen tal teléfono. Hola, ¿qué hace? Vamos a ir a llevar. Hola, ¿qué hace? Bueno, se acabó la grabación, adiós. Ah, sabes, la grabación se quedó con de Leo. Sí. Y estamos. Sí. Se acaba de acabar el bombón. Miren. Está con... ¡Me pego! ¡Ey, no! Lo bueno que no se embarró. A mí se me embarra. Yo mejor me voy. Yo mejor me voy. Aquí está Bernicita, digo que Bebé Mini copia House Pro. Y a High Gamer 124. Regalen un suculento, regalen un suculento like porque es mi cumpleaños. Solo por eso, ajá. No, a mí. Solo No, miren, chicos. Suscríbanse A su canal de Bebé Mili 73, no, al mío. High Gamer 124. y se suscriben. Pero al de High Gamer no, al de House Pro. Ese sí es pro, no como este. Oh, Es más pro que tú. eso sí dolió. A mí también me dolió. Ok, haces con la cámara. Acabo de pisar un bombón. La vida no me quiere. A mí menos, mira. Hernán. ¿Acaso me doy cuenta? La coca. No la traje. Lo siento, tendrán que Leo, morir. la coca. Y hasta aquí el video de hoy. Adiós, chicos, y no se olviden suscribirse y dar un like.